Mam go na zdjęciach. Jorko, to jest Jordan. Wy jesteście już To małolaci. O, To mówi ten Jordan, będzie. małolaci. Mówi tak. Jordan. Ale to on był trenerem polskiej ligi. Był potem sędzią międzynarodową, polskim sędzią międzynarodowym. Można sprawdzić nawet w papierach. Panie Zichu, Był kiedyś sędzią międzynarodowym. a co byłem, to byłem. Dzisiaj jestem nikim. Kiedyś był. Macie Słuchaj, on zgrał z tym, co oni siad... wypierdolił łącznie taką ładną tyczkę. Razem z nim grał. Kiedyś był łeb. Teraz, no wiadomo, no, pijaństwo robi swoje. Sędzią był, też poszło. A kiedyś pijaczyna, taka jak ta właśnie, co teraz stoi,